Һаумыһығыҙ, эфирҙа Аҡъяр телевидениеһы яңылыҡтар сығарылышы. Райондың һуңғы хәл-ваҡиғалары менән һеҙҙе беҙҙең ижади төркөм һәм мин, Гөлназ Ибраһимова, таныштырабыҙ. Бөгөнгө темалар хаҡында ҡыҫҡаса. Районда Урал аръяғы зонаһының агар кәңәшмәһе уҙҙы. Республиканың үҙәк һайлау комиссияһы күсмә практик дәрестәр үткәрә. Аҡъярҙың беренсе мәктәбендә балаларға аҡыллы каникулдар ойошторолдо. Хәйбуллалар республика өмәһенә ҡушылды. Республикала киләһе сәсеү кампанияһы алдынан зоналар буйлап агрономия конференциялары дауам итә. Бөгөн район мәҙәниәт йортонда яҙғы баҫыу эштәренә әҙерлек кимәлен тикшереү маҡсатында Әбйәлил, Баймаҡ, Белорет, Бөрйән, Йылайыр, Учалы һәм Хәйбулла райондары вәкилдәре йыйылды. Конференция эшендә баш агрономдар, ауыл хужалығы идаралығы инженерҙары, фермерҙар, кредит ойошмалары етәкселәре, ғалимдар, район хакимиәте башлығы Рөстәм Шәрипов һәм Башҡортостан Республикаһы хөкүмәте премьер-министры урынбаҫары, ауыл хужалығы министры Ильшат Фазрахманов ҡатнашты. Значит, мы остаемся лидерами в производстве молока, второе место в России, мясо КРС первое место, хотя говядина упала по сравнению с 2019 годом, поголовье КРС третье место. Ну и зерно мы с вами сделали более 4 миллионов тонн. Это третье место в Приволжском федеральном округе. Үҙенең сығышында Ильшат Фазрахманов сәсеү алдынан махсус төҙөлгән стратегия кәрәклеген белдерҙе. Мәҫәлән, яҙғы дым менән тулыһынса файҙаланып, ҡыҫҡа ваҡыт эсендә сәсеү эштәрен әүҙемләштереү, ҡоролоҡҡа бирешмәүсән орлоҡтарға баҫым эшләү, дымды һаҡлау технологияларын ҡулланыу. Артабан аграрийҙарға баҫыу эштәре осоронда метеорологик шарттар тураһында һөйләнеләр. Коллеги, Росгидромет нам представил прогноз на сезон. Здесь вероятность прогноза 60-70%. Получается апрель, осадки на уровне, температура выше на 1-2 градуса, среднемноголетной. И прошу обратить внимание, Южно-федеральный округ, осадков меньше. Ауыл хужалығы министры урынбаҫары сығышында ҡатнашыусыларға сәсеү майҙандары структураларын планлаштырып, ҡулланылмаған ер майҙандарын һөрөнтө ерҙәргә әйләндереп, ауыл хужалығы тәғәйләшендәге ерҙәрҙе һанлаштырырға тәҡдим ителде. Артабан агроконференцияның ғәмәли өлөшөндә аграрийҙарға финанс ярҙам, субсидиялар, льготалы кредит, махсус техникалар менән тәьмин итеү, ауыл хужалығы культураларын эшкәртеү үҙенсәлектәре һәм башҡа мәсьәләләр ҡаралды. Ошо көндәрҙә Башҡортостан Республикаһы Үҙәк һайлау комиссияһы вәкилдәре, комиссия секретаре Марина Далматова һәм аппараттың ойоштороу методик бүлеге кәңәшсеһе Айһылыу Бердникова эш сәфәре менән районыбыҙға килде. Значит, первая задача – подготовить проект решения по определенному вопросу территориальной избирательной комиссии. Внимательно читайте задания, потому что и в них есть такие подвохи, сразу говорю. 2021 йылда уҙғарыласаҡ һайлау алдынан яңы төҙөлгән территориаль һайлау комиссия ағзаларын уҡытыу һәм әҙерләү сиктәрендә Башҡортостан Республикаһы Үҙәк һайлау комиссияһы күсмә практик дәрестәр үткәрә. Һәм ошондай семинарҙарҙың береһе урындағы территориаль һайлау комиссияһы базаһында уҙғарылды. Сарала хәйбуллаларҙан тыш Йәнсүрә һәм Йылайыр райондары вәкилдәре лә ҡатнашты. Семинар практик дәрес рәүешендә уҙғарылды. Ҡатнашыусылар билдәләүенсә, бындай уҡытыу формаһы һайлау ойоштороусыларҙың әҙерлек сифатын күпкә күтәрә. Тиҫтәрҙәре каникулда ял иткәндә райондың һәләтле уҡыусылары был ваҡытты файҙа менән үткәрә. Аҡъяр ауылының беренсе һанлы мәктәбе базаһында математика, биология, физика, химия, география, рус һәм инглиз телдәрен, йәмғиәтте өйрәнеү фәндәрен тәрәндән өйрәнеү, олимпиадаларға әҙерләнеү маҡсатында аҡыллы каникулдар ойошторолдо. Тулыраҡ киләһе яҙмала. Белем алыу энә менән ҡоҙоҡ ҡаҙыу, ти халыҡ аҡылы. 7 ай буйы тырышып белем алғандан һуң, ниһайәт уҡыусылар ҡыҫҡа булһа ла яҙғы каникулдарға туҡтай. Әммә был ваҡыт арауығын да улар һөҙөмтәле итеп үткәрергә тырыша. Балаларҙың ялдарын күңелле һәм файҙалы ойоштороу өсөн районда нимәләр эшләнә? Ошо һорауға асыҡлыҡ индерергә теләп, район мәғариф идаралығының методик бүлеге мөдире Рәмзиә Хөрмәт ҡыҙына мөрәжәғәт иттек. Наш образовательный проект муниципального уровня, который называется «Умные каникулы», в нашем районе проводится уже не первый год, и он становится традиционным во время весенних каникул, осенних каникул и зимних каникул. В этот раз мы решили собрать детей, которые стартуют, так скажем, для дальнейшего участия в олимпиадном движении. Вся эта большая системная работа возможна только в том случае, если есть созданы условия. Конечно, мы очень и очень благодарны фонду. Нас спонсирует некоммерческая благотворительная организация, фонд поддержки культурных и социальных инициатив «Достойным лучшее». И, конечно же, те большие средства, которые у нас выделяются, более 400 тысяч вот на весенние каникулы, более 170 тысяч на зимних каникулах. И есть тот самый замечательный момент для работы с нашими одаренными детьми. Аҡыллы каникулдар йәки бер ниндәй сикләүһеҙ ял. Төрлө профилдәргә бүленгән уҡыусылар төркөмдәре дәрестәр алдынан күнекмәләр эшләй, артабан план буйынса туҡланыу. Дөрөҫ туҡланыу сәләмәтлектең нигеҙе. Ә инде дәртләнеп алғандан һуң уҡыусылар үҙҙәре һайлаған фәнни йүнәлештәр буйынса ойошторолған дәрестәргә ашыға. Пиши. Равен углу ПБА. Участие принимаю второй раз, очень довольны. Поступило нам предложение, да, поработать с одаренными детьми, приняли с удовольствием. Очень интересно, также благодарны администрации, организаторам данного проекта, потому что считаем, что это очень важный проект. Дети с удовольствием, с интересом слушают, активно участвуют. Поэтому я думаю, это только плюс для их общего кругозора. И в дальнейшем рассчитываем на плодотворное сотрудничество. Ойоштороусылар тәрбиәүи сараларға ла ҙур иғтибар бүлә. Бындай каникулдар белем биреү усағы тарихында тәү тапҡыр үткәрелмәй. Йыл да уҡыусылар был махсус сарала ҙур теләк менән ҡатнаша. Мине быйыл беренсе тапҡыр алға тигән аҡыллы каникуларҙа ҡатнашырға уҡытыусым Гөлнәзирә Миноловна тәҡдим итте. Миңә бында бик оҡшай. Сөнки бында беҙ уҡыйбыҙ һәм ял итәбеҙ. Беҙҙә вожатыйлар төрлө саралар ойошторалар. Челлендждар, тикток снимать итәбеҙ, пазлы йыябыҙ. В этом году я впервые участвую в таком лагере, где можно учиться и отдыхать вместе с друзьями, ребятами из разных школ нашего района. Здесь нас распределили в группы по разным интересам. Например, я в группе по биологии. Наша учительница Иштакбаева Гудель Хайретдиновна каждый день проводит нам интересные и познавательные уроки. Также в онлайн-режиме с нами работают учителя вузов. Был аҡыллы каникулдарға йыл дауамында төрлө район, республика, Рәсәй кимәлендә ойошторолған төрлө олимпиадаларҙа, конкурстарҙа ҡатнашҡан һәләтле балалар саҡырылды. Әлбиттә, уҡыусылар был каникулдар инде уҡыусыларҙың интеллектуаль һәм шулай уҡ ижади һәләттәрен асыу өсөн ойошторолдо. Бының өсөн инде райондың иң тәжрибәле уҡытыусылары һәм шулай уҡ республиканың юғары уҡыу йорттары уҡытыусылары үҙ көсөн һалды. Улар уҡыусылар өсөн дәрестәр, онлайн дәрестәр, семинарҙар, шулай уҡ үҙҙәренең тәжрибәләре менән уртаҡлашалар, төрлө уҡытыу формалары ҡаралған инде. Программа буйынса каникулдың һәр бер көнө билдәле темаға арналған. Мәктәп уҡытыусылары, республикабыҙҙың юғары уҡыу йорттары педагогтары һәләтле уҡыусыларҙы олимпиадаларға, фәнни-ғәмәли конференцияларға әҙерләп, фәндәр серҙәренә төшөндөрһә, балалар иһә бер-береһен тыңларға, аралашырға, үҙ фекерен дөрөҫ туплап, аңын киңәйтергә өйрәнә. Ләйсән Байғужина, Иван Голубцов, Гөлназ Сорина, Венер Тулубаев, яңылыҡтар хеҙмәте. Тәртип таҙалыҡтан башлана. Кесе йома көнө хәйбуллалар республика буйынса уҙғарылған өмәләргә дәррәү ҡушылды. Башҡортостан башлығы Радий Хәбиров оператив кәңәшмә ваҡытында халыҡты өмәгә саҡырырға тәҡдим итте. Һуңғы айҙа күпләп яуған ҡарҙы таҙартыу маҡсатында район учреждение һәм ойошмалары, мәктәптәр, балалар баҡсалары, мәҙәниәт усаҡтары, спорт, музыка мәктәптәре, торлаҡ коммуналь хужалығы хеҙмәткәрҙәре һәм башҡалар әүҙем ҡушылды. Акция барышында биналар эргәһендәге юл, тротуар, тупҡа һәм башҡа ҡорамалдар ҡарҙан таҙартылды. Райондың ауыл биләмәләрендә лә халыҡ өмәгә дәррәү сыҡты. Бындай саралар алдағы ваҡытта ла дауам итәсәк. Ошоноң менән беҙҙең сығарылыш тамам. Хәйерле ял көндәре теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау сәләмәт булығыҙ. 20 лет помогаем тогда, когда это действительно нужно. Выдаем потребительские займы на любые нужды. Ваш кредитный кооператив «Финпо». Село Акъяр, улица Батанова, дом 7. Телефон 8 960 397 81 72, 8 347 58 224 68.